no ces peb tuaj tshawj na, neeg coob kawg li os. Ntawm no los puv nkaus no rau nrad xwb na. Tshawj nyob ntawm 52 na, neeg coob tshaj plaws na, hauv tsev tsis txaus zaum ces ib co zaum ntawm no. Rau hauv tshawj, ib txhia kuj tseem zaum tom no thiab. Qhov no na. Hnub no neeg tuaj tshawj coob tiag li os. Hauv tsev no puv nkaus, leej ntawm no puv nkaus. Rau sab tim no. Tshawj nyob 52 na, neeg coob tshaj li os cov phooj ywg. Xib fwb tab tom thej xab nas xib fwb Nplog na, hnub no peb muaj ib tug xib fwb Nplog tuaj koom peb. Hauv tsev no los coob kawg li os, peb tshawj ntawm 52 no mas neeg coob tshaj li na. Neeg coob li coob xwb na. Rau sab nraum zoov no los yeej coob ib yam nkaus. Sab tom no los neeg yeej zaum puv nkaus li na. Sab tom no nrad los yeej muaj neeg zaum li na. Los mus rau tej no, neeg zaum pawg lug, neeg coob coob kawg li peb lub tshawj ntawm 52 no no. Sab no ntawm nrad los yeej yog neeg zaum tag nrho xwb na. No nrad yog puav leej tuaj tshawj tag nrho na. Cov phooj ywg sawv daws, hnub no peb tuaj tshawj lam muab tso li no rau nej saib xwb os. Nej leej twg pom los pab tiv tas thiab pab caum wb thiab os. Nyob zoo nej sawv daws.